Mau cakap selamat baguro selalu tua kabakai mama jerusana dalam lingkungan salam dan ketua umum Saspana cuma papantun kami di Sikoet. Tentunya 7 4 9 kunci namun maliang kanaya juo 7 anak 9 laki namun eka sutai ketua umum menanti juo ya. Kalau kena ayam sikuah tadi gini po. Ya kepada ACM Tanjung Priok asal Sublo mau kena lagu ya. Goyang ses. Agia tedang. Iya dia. Isa. Nantara go udah babisia biarlah kami badendang juo. Hai nantara go udah babisia biarlah kami badendang juo. Udah itu kijo adia ba adek gares sakyo kiro Kasih mai papai udah babalia mama rumah kabake ambau ayam begilang indah babalia kukuak baraso di talimo halaba dendang wak malam kini tiga bundina pola moyo laba dendang awak malam kini tiga bundina tang pola moyo ibu-ibu ko dado balaki tukang saluang sadang marando na ibu-ibu ko dado nantak balaki tukang saluang kami sadang marando. Ya dari ACM Tanjung Priok benar menjaga selamat baguro selalu tua kabakai mama di sana dalam lingkungan salam dan ACM Tanjung Priok mengucapkan kepada SAS yang telah mengadakan acara baguro selalu tua penuh lagi niko saketek pasang kebateka kah letakkan adeka waktu bapak tahu kah itu mana pasangnya SAS benar Tanjung Priok. Lanjut. kalau nanti itu indah takana de abalah de indah abasuo kok itu de naik takana de abalah de indah abasuo minta labaa oleh aeka mak janinyo mak lupo yuwa tolong diminta lawe aeka mak janinyo mak lupo yuwa. Ibu-ibu oleh ibu rancak bagoyang dai bagurau yang mak sama langko kaco mato laila oi bini uram tukang oya mak marando pulo nama kaco mato nak kandung sabana kadang tak basalimun ane awak lalu yuo. Aginda Dia oi nanda tanda tanahiko nanda dendang ganti baganti jaya jodat kenai tigo batamu awak ada malam kini eko ada sana kini lai taibo tarikanlah denai calon lagi padol amoneda denai marando carikanlah di siko calon lagi pada manangi lai ayo batin oi manang buang kurui cando badan ala manangi lai ayo batin ala manang buang kurui cando badan odenya raso indah gak mungkin oi tampe hati gaden pegol joan odenya raso indah
calonin dua anak kadon pajodohan. Oh ya nak. Sebentar, saketek pasang kebagaikan adalah dari pengkumpuh mewakili ka tentunya sa kecamatan Bonajombo, kecamatan Akab Luru Benang. Tolong ika sapo ACM dari Tanjung Priok, enten dosayan Benang Kampung beliau. Lanjut. Ha. DACM minta lagu, dek jarang-jarang kabasuo, dek rang suayan minta lagu. Awak ade suli oi kabasuo, nanda mulo hati dan ragu, oi pando banyak baca toiko, oi nanda mulo karesan dan eko ragu, banyak duko pado jujurlah udah kabake denai siap pulo itu nan PC Kan itu jale oyana adenai nambila eka maraso tami mangkonyo kusui enak salah saya tolong aku den punya nomor api anaknya kusui enak salah saya aku den punya dia nomor api. Yalah, di lagu tu pacar saketek pulau Parang Cacako kadang bari bumbua bulian dan lapeh bergak kita melapin.